Vise-Ministru ba Infraestrutura orienta Autoridade Munisípiu Aileu atu kontrola kompañia sira hodi finaliza projetu tuir kontratu. Ministériu Obras Públikas liuhusi Vise-Ministru ba Infraestrutura, Júlio do Carmo, kinta ne'e, hala'o enkontru ho Autoridade Munisípiu Aileu no diretór kompañia sira ne'ebé durante ne'e governu fó fiar hodi hala'o projetu iha munisípiu ne'e. Iha enkontru ne'e, Vise-Ministru ba Infraestrutura husu ba Autoridade Munisípiu Aileu atu kontrola projetu sira ne'ebé daudaun ne'e la'o iha munisípiu Aileu, no husu mós ba diretór kompañia atu kolabora ho autoridade lokál sira, nune'e projetu sira-ne'e bele la'o ho di'ak. Projetu ne'ebé mak halo iha Aileu, projetu 33. 12 mak 100% ona, 14 ohin hela. Hitu mak foin mai, depois tempu badak implementa projetu. I balu iha prosesu ne'e laran hela. Agora, projetu sira-ne'e oinsá mak bele la'o ho di'ak. Ne'e maka, kuandu ho prezidente autoridade ho ninia sekretáriu sira Obras Públikas munisípiu, ho destaka sira para atu bele servisu hamutuk hodi kontrola ba projetu sira ne'ebé maka iha Aileu ne'e. Tanba se hein mak Obras Públikas iha nivel nasionál ne'e, susar uitoan ita atu halo fiskalizasaun ka monitorizasaun ba projetu sira-ne'e. Tanba ne'e maka ami husu ba prezidente autoridade para atu bele ajuda ho ita-nia administradór postu sira, xefe suku sira, xefe aldeia sira, para bele haree lisuk projetu sira ne'ebé maka halo iha sira-nia suku, sira-nia aldeia, sira-nia postu, sira-nia munisípiu. Nune'e sira bele halo projetu ne'e lalais uitoan. Aleinde ne'e, Autoridade Munisípiu Aileu ho diretór kompañia sira prontu atu servisu hamutuk ho Diresaun Obras Públikas Munisípiu Aileu hodi kontrola projetu sira ne'ebé hotu tarde. Presiza duni iha kooperasaun servisu, aliñamentu entre parte nasionál no mós parte lokál nian. Ita hatene katak dezenvolvimentu ne'e, ninia fizikamente iha jurídika Autoridade Munisípiu Aileu nian, ne'ebé hala'o kona-ba kontrolu sira, ne'e mai duni husi autoridade presiza tebes atu haree tanba nia benefísiu direta ba ita-nia komunidade sira maka iha nivel lokál ka nivel autoridade ida-ne'e. Duni, husi servisu hotu-hotu ne'ebé mak iha, tuir ba atividade ohin nian maka halo monitorizasaun, avaliasaun ba programa projetu sira ne'ebé mak la'o ho kontratu husi Ministériu Obras Públikas, i husi ne'e ita atu hatene ninia progresu sira ne'ebé mak iha, no ninia lakunas no dezafiu sira. No ohin sira deskobre hotu ninia lakunas no dezafiu sira, i iha mós problema sosiál. Asina kontratu iha 2020. 2020, mas komu tama iha faze ida Covid, mós polítika ne'e la'o, hanesan polítika ne'e la'o susar uitoan. Halo ami hotu para tiha servisu ne'e, komesa 2020, mai to'o 2021 ne'e, servisu la halo. Entaun ami hahú fali komesa ida normál fali, foin hahú fali servisu ne'e, komesa 2021, mai to'o ohin loron. Ema, ami progres ne'e la'o haka'as uitoan, tanba situasaun ne'ebé mak ami kompañia lokál ne'e susar uitoan ba asesu ba. Liuliu ba pagamentu, liu uitoan. Pagamentu husi governu, dala ruma be ita kompañia lokál ka ita-nia be finanseiru ne'e limitadu. Entaun ita presiza apoiu mós husi governu. Entaun ami kuandu servisu ita fulan tolu, fulan haat mak la hetan osan, ne'e com certeza katak problema boot ba ami kompañia lokál sira. Jadi agora daudaun ne'e prosesu ami to'o ona iha 96%. Hela tan 4% de'it tuir ohin be informasaun ne'ebé fó iha fórum ne'e. Ne'e duni ha'u esforsu para atu kompleta tiha fulan ida rua ne'e bele atu entrega ba governu. Orsamentu ne'ebé governu aloka hodi finansia projetu sira ne'ebé implementa iha munisípiu Aileu hamutuk liu tokon 100. Abraão Amaral, GMN.